Fàilte gu Taigh CBeebies ALBA. Dè nì sinn an-diugh, Tawana? Nach can sinn hello ri caraidean CBeebies? Canaidh! Seo Dìleas an cù. 'S toil leis a bhith air aghaidh gu luath agus a' cluich a-muigh. Halò, a Dhìleas. Seo Sìleas. 'S toil leis-san a bhith ag èisteachd ri ceòl agus a' gabhail norragan. Halò, a Shìlis. 'S toil leamsa na rudan sin cuideachd. Tha Beileag a' Bhò còmhla rinn cuideachd. Bidh ise ag ithe feur agus a' dèanamh an fhuaim seo. Moo! Halò, a Bheileag. Seo Seonaidh an Sionnach. Tha esan gu math dèidheil air a bhith a' cluich geamannan mar falach is feic. Nach eil, a Sheonaidh? Halò, Seonaidh. Agus seo Goban. 'S toil leis a bhith a' cluich còmhla ris na caraidean aige. Halò, Goban! 'S toil le na caraidean againne a bhith a' cluich còmhla rinn ann an Taigh CBeebies. Agus coinnichidh sinn ri tuilleadh de ar caraidean às dèidh Treubh an Tuathanais. Coinnichidh sinn ri ar caraidean eile a-nis. Seo Fionnlagh Feòrag. Tha esan làn lùth agus 's toil leis a bhith a' lorg chnothan agus gan ithe. Halò, a Fhionnlaigh. Seo Raonaid an Ròn. 'S urrainn dhìse tòrr chleasan iongantach a dhèanamh san uisge. Wow, sin thu fhèin, a Raonaid. Seo Ciorag. 'S e caora a th' innte, agus tha clòimh gheal oirre airson a cumail blàth. Halò, a Chiorag. Agus mu dheireadh, ò, fuirich mionaid. Càit a bheil Kirsty? Seo, sin i. Ho, seo Kirsty, a' chailleach-oidhche. 'S toil leise a bhith a' sgèith suas chun nan craobhan. Agus sin caraidean CBeebies ALBA. Dìleas, Goban, Beileag, Ciorag agus Fionnlagh. Kirsty, Seonaidh, Sìleas agus Raonaid. Chan eil dad nas fheàrr na beagan spòrs cuide ri ar caraidean ann an Taigh CBeebies ALBA. CBeebies!